әріңе сәлем достар, сендерің бірге мен Джиология. Бүгін өз қарай соң 5-ші рамқа мені қосып көйінетін боламыз. 104-40 ауған. Я, достар, мен 10-ші рамқа көтерем, а Мэджис деген 15-ке көтереді. То есть қараңыздар, достар, мен 40 көтерсем, 140 көйіндеді 10-ші рамқ. Ол 40 көтергенде, онда уже 290. Әрі кетсе бір 10 трофей көтерем, 10 трофей оңай ғой, достар. Кеттік. Біздер қатқы, қаждай қатқы сайын, ұтқан қатқыларымызды көрсетіп отырамыз. Біздер қарды жемейін салдық. Персонаж өзгертік, достар. Достар топиған. Достар тағы топиған. Топты. Остаблюсь. Топ один. Топ три. Сырғын тапқан. Сырғын тапқан басын деп бағамен сау болыңыздар.